Imágenes que permiten ver cómo se derribó un avión ruso. Son imágenes tomadas por los protagonistas de la guerra. Nos muestran el momento en el que tropas ucranianas derribaron un avión ruso sobre Orkinov, la región de Zaporizhia. Según informes preliminares, se trata de un avión Su-25. En el video se escuchan los gritos de algarabía de sus combatientes y los festejos, ¿no?, tras obtener este logro bélico que también permite seguir derribando la ofensiva rusa allí, en territorio ucraniano. Ебать!